Une pierre roulait vers nous depuis l'horizon, de si longue date et à une distance telle que nous ne l'avions pas vue s'approcher. Maintenant, elle était sur nous, chaque jour en augmentait le battement, sans cesse nourrie du fracas des mètres nouveaux parcourus, soulevant nos frontières, dirigeant sur nous son désordre énorme, assourdissant, menaçant nos traités de finir. Cependant, juin résista, puis août, épargnant ce qu'il devait épargner. Nous ne grandissions pas. Dans la poussière de l'établi trônait un petit componium de 20 notes. Dehors, au pied des arbres où buvaient déjà des frelons, nous ramassions des fruits pour en sucer le sucre avant de recracher la chair. À moi la manivelle. Ivre à demi, accroupie, l'une parlait, l'autre chantait en perforant le papier. Puis on nous menait toucher les lapins qui seraient mangés le soir. Ainsi allions-nous dans notre prodigieuse indéfinition. Je partirais malgré tout sous d'autres arbres, ramasser d'autres plombs. Elle partirait dans un habit inconnu, sous une autre démarche, une claudication, un bras la soutenant. Il fallait la nier, la distraire. On verra bien, monte. D'une main, elle terminait toute chose, froissant le nom qu'on lui avait donné vitement. Jamais elle ne fit pénitence. Elle ne remercia pas non plus. Des rêves m'étaient venus, alternatifs, de part et d'autre d'un point fixe, visible ou supposé. Des images rares, mais nettes, qui me soulageaient. Puis le jour recula, la nuit aussi. Le balancier fut détruit. Le soir, après le repas, la bouche essuyée d'un revers, il donnait ses mains au chien, terminant sur le pantalon. Sommeillant sur la table, couché sur son coude, dans la jacasserie, il jetait son mot. À boire. Elle ne bougeait pas. Il se resservait de boisson. Des tonneaux retenaient l'eau de pluie devant la maison. À la surface, rapide, les nuages entraient et sortaient du cercle de bois. À midi, je sortais voir mon ombre, comme un piquet, comme une planche immobile, à changer de couleur, à vouloir servir. J'allais ainsi d'un de mes corps à l'autre, jusqu'au soir, d'une fatigue à la suivante, avec l'espoir de vieillir maintenant. La passe était courte. Je ne veux pas le savoir. Je n'avais pas le temps d'attendre. Elle apparut subite, au pied de son lit, entièrement découverte, une dernière fois, pas de branches au sol, ni de buisson devant la porte. Elle est sortie à reculons. L'été revenait avec des chiens, et un visage, et une jambe, une robe. Au palais des animaux courait une muqueuse dure, plissée comme le sable au lit des rivières. Le mauve des babines, bordé d'ivoire et de suie, brillait comme la chair des huîtres. Je leur prêtais des pensées. L'encolure libre, ils restaient couchés. Leurs jambes minces glissaient au milieu d'autres reflets. Le soir, ils gardaient le dessous de la table, longtemps après le départ des maîtres. Des lampions ternes qu'aucune cire ne lestait oscillaient à nos fenêtres. Selon le vent, nous parvenaient aussi des paroles ou un air de musique. Je pensais à l'étendue des saisons, à l'impossibilité de leur assigner un commencement et une fin. Une mince procession de fenêtres au loin signalait le passage d'un train. M'allongeant, je ne dormais pas. M'endormant, je n'avais pas de rêve. Plus tard, je me veillais à nouveau. Dans une chambre voisine, quelqu'un rendait tout l'alcool de la fête dans une bassine. Il repartait d'une grappe, les chiens devant, portant une seule valise. Je cherchais une phrase au plafond, sur un meuble ou un bibelot. « Au revoir !» C'était mieux que rien. « Bon voyage !» même. Alors il promettait de revenir. L'air de famille se retirait avec eux. Je pensais aux images et aux plaisirs qui venaient d'avoir lieu. Le soleil frappait une longue herbe dans mon dos, dans le mur d'enceinte parcouru du frisson de toutes les fleurs, s'enfonçait le chemin du retour.
Le visage ouvrait la bouche au-dessus du col. Il en sortait un peu de plein et un peu de vide, un maigre grain de langage. Quittant leur source, les paroles se modifiaient en chemin. Les phrases m'atteignaient affectées d'une légère oxydation, d'une sorte de cataracte du sens, et aucune ne me donnait, si savante fût-elle, l'ombre du début de l'idée du panache d'une croupe en marche. Elle allait au commencement du jour, dans le mauve de la cour, se laver à la fontaine. Elle revenait la peau rouge serrée à rompre sous le glacier des cheveux. Une flaque se formait entre ses pieds sur le plancher de la chambre. Si le cochon était mort, on brûlait ses soies avec une torche de paille. On n'utilisait pas de colophane, on n'avait pas de chalumeau non plus. On avait pour le peser une bascule et pour compter un tout petit crayon. Le monde, les gens, restaient sous les arbres après le dîner. Le marronnier se balançait en donnant beaucoup d'ombre, sa main sur ma bouche. Arrête, quand je ne parlais pas. C'était le soir ou c'était le jour, ça revenait au même. Combien de cieux ensuite ne seront plus visités ?